borong nuka hangke kuno musli rok sikok rok mangkho rok hwnoi tabo bai tirungdi bo asta kaijangnani ubujukta samoyano pura juwanungma samoyano bo hamya kelai bini bo khorok amahai disturb ongoi thangka bo an bwsa kora mono bini bung sonji hingke kwmamani pajing kai tongkha Parake para rambok to elakatam eka khumtia belbai andaro din nin besatam ke kema budbani sarigo yang nogni no nokori thangmani nurgoin tongan kisa gai berai tongnya sangni thangkana hanai tongta ga koita rokong na emne no salna hapka gai tam sumja kusban sagori krei chida ruko to gamsa popolok polok kanjak asungno nang nogroi tong na nurgoi tongo gai khyatawo so tongoi na hen tongmani phailiata tamung bin botang ke ongko bini bokrok nostong bo age hamya kotor kalaikya pro প্রায় 10-12 বছর sakang sarai pro kaham no saraifuro kaham bo sikla jubo ongsoka samung ro khlai tongkha monpho drogo kam khlai tongkha toroi logoi go jorao at kaisa bo ayangni ni khumte bakhangni phainai nogo phaikya kaina dapsa kalai leng mani hor hor tam sal satam kangka abone bara maitya bo kisa sori hami obo saing tong tangna tingna boskroi sama nangmala kahamno aba hai ngai tongkha ta ngai abone porbotengka aba haimang soli tongo sama khala thingmotin sawo samro khanyan boskroi kok samaro boskroi sangkai ba thaisa thusu saka haika saya airo ngai tongta o hamya kalai purun thige nostong thang a hamya ko laiman thakina he ba hingata boys bisrong kana bin tabo boyas 36-37 sangkana bini boyas nang bumke an samne ande an ke sukumar Odara belai maya genang bo jeda phon nuktung bono sing makhana manani musung jago bo agi sikla tong purbo pupang wa phangkai tabu phun bo kai mani thek sai tong ko jeng bo agi busu keserang bera wawa mukhin kai yaw khum kai makhana maya genang bo jeng ama chini ama khibi kalang ma yagulo bo jeng na jodora ko wei toni wo Boko ba phanang ta jengna kisa chao padi sungbono manani musung jago boko thang tong honi khna ga jin baka santi ngai tabu phura maya khobono sadin kai tongkha sar dunya no to gnai bo maya tabu podono dara no chini dara ta ke phun kri bo chimiji nin bumke an bung sapna bo nogo phaida kaham da lumphai na kya ono jagan tik da lumphai samung tang phaimani at kaisa nogo phaileng phayu gelengei sungbo nailai kha ujarong na haroi tipara rok roi na kha ke bo sunga purbo bono thikya tongmasi hor hor tam sal chandale masaya bo din samung tang phai bo jaga samung tang phai ba bo puru mam photo ko samung tang bo joto kam jo o leng nan si sik nogo sokuni sikang bo jaga samung tang phai puru photo no mam phodi sukula go misti kam khayu tin dok bu bo bebang kam rungu andara adne bo kaham kerung sok payu oko no phaje boklok saja kata ga naiten kuno sawai rok nungi rok phai na bo nungya bini asai phimani bibi nungya so awu nungya bo asa thik jan bsa bo asa boro kahamsi bebang ana samurok tangsoru nokn sang porasiu meeting kholai ru ang mamus mai paksa kangka bo meeting kholai thau maju talanga bai doi ake tongan bsa ano bo mungsapan ko bo pheya to naya tonja asa bsa kaham bo segundo kayo naikra kayo koi kayo befang bo bolno ro ganti ro bera dum bu han khas khaiya na bsa ngam hoi buja magol kyori khaikya sarai kaham ni sai malia ble ison sai mansina bomungke bungwan kumari legroma takhuro bukhurok nong no yakung yagro moi khulum jao andar no nukhangai kisa sahoja badi ko nogo kisa rohna ni bagai phone pan khai hodi sing phone number bo rei wanu ani phone number hangke 89749140 na ko 41 o number kisa call khai sahoja badi andar bungga sonjit debruma bin chehera rok hangke
itu kutukan ni bo nok ni kutul kha ri rok sum jagya je nogo sahonai rok no yabuk ja khaigelang Oke, kajang tata wisang omo jagangka Rambok Topara, Kumtia Belbari, Kumulung. Ketini bagi sing lacina jodonan hambai.